A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, dongh mbuo aengx maaih ziangh hoc yiem naaiv. Mv gunv maaih ziex dauh mv caux mbuo yiem, mbuo yiem njiec nyei mienh mbuo zuqc hoqc jienv mingh, yaac oix zuqc maaih ziex nyungc dongh waac aengx jaa bun mbuo nyei maengc hiuv nyei jauv, weic bun mbuo aengx haih gauh hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei maengc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx gorngv taux fu'jueiv nyei jauv oc. Gorngv taux fu'jueiv, qiemx zuqc mbuo hnamv ninh yaac oix benx dongh waac mbuo hnamv jiex wuov laanh mienh. Aav dangh mbuo borqv taux mv deix jauv, mv baac ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv baa, baa naaic mbuo gorngv ban, fai longc biaav ban fai guaaih wuov nyungc eix leiz, haaix jangx biaaih deix nyaiv deix wuov nyungc mbuo gorngv ban, se gorngv taux baan joux waac. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo maanc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Daaih hnamv mangc gaax maa nyei hnamv, nzauh taux mbuo fai wuov zanc, hnangv haaix nor haih hlo, dorh duqv hlo daaih, aengx nzauh fu'jueiv nyei jaax, maiv muangx maa njaaux nyei waac, zoux sic nduoqc maa nzauh waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun maa maaih hnamv, mbuo fai maa hnamv mbuo camv, douc longc mbuo zanc-zanc. Maa hnamv gu'nguaaz hnangv Ziouv hnamv mbuo mienh maanh. Maa hnamv caux Ziouv fih hnangv, maiv bun doh naanc buangh zuqc waaic sic. Mbuo fu'jueiv laengz zingh aac maa, tov Ziouv ceix fuqv maa camv, goux jienv maiv buangh waaic sic. Laengz zingh camv haic, goux longx maiv buangh waaic sic. Maa hnamv fu'jueiv camv jiex, hnangv Ziouv ninh hnamv aac maa. Aac maa nyei hnamv za'gengh peix fuqv, tov Ziouv ninh ganh ceix fuqv bun maa duqv baengh orn. Fu'jueiv baengh orn, Ziouv gorngv tongx ninh diex maac, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, laengz zingh aac maa, Ziouv hnamv meih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh hnamv ninh, qiemx zuqc sin-hlen nyei mienh hnamv ninh. Weic naaiv jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zuqc zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo mv dungx nzauh heix mbuo zoux daaih hnamv ninh mbuo, aav dangh ninh mbuo ziouc zoux mv benx, fai duqv daamv duqv saaix daaih la'guaih zoux. Mbuo oix zuqc bun fu'jueiv hiuv duqv mbuo ndongc haaix hnamv ninh se dongh ninh faix nyei ziangh hoc, mbuo jiez gorn zoux taux ninh hlo. Mv gunv mingh taux haaix, buangh haaix nyungc sic, ninh yaac hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh nyei. Mbuo mv dungx zuov taux mbuo ganh gox, mv dungx zuov taux mbuo butv baengc hniev mv haih dongz cingx daaih gorngv mbuox fu'jueiv. Yaac mv zuqc zuov taux mbuo ganh nyei fu'jueiv maaih jaa, maaih fu'jueiv liuz cingx daaih bieqc hnyouv mbuo ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Mbuo zoux bun ninh mbuo hnamv, yaac zoux bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, naaiv se longx jiex nyei kuv ndie, benx nyungc-nyungc ndie-mbungh. Nqa'haav hingv ninh ganh maaih jaa, ninh ganh maaih ninh nyei fu'jueiv, liuz ninh aengx ndongc mbuo gox, ninh aengx gauh bieqc hnyouv gorngv zinh ndaangc domh mienh hnamv ninh se hnangv haaix nor hnamv. Naaiv se mbuo gorngv jiex daaih wuov nzunc orqc. Liuz mbuo zuqc jangx jienv, mbuo mv dungx hnamv fu'jueiv daaih zungv siangx haiz siev mv duqv yietc dangh, mv baac fu'jueiv zungv zieqv mv duqv yaac mv hiuv gorngv mbuo hnamv ninh. Mbuo zuqc zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh orqc. Liuz hnamv nyei jauv se mv zeiz yiem la'guaih hiuv. Mbuo zuqc hoqc nyei. Fu'jueiv hiuv duqv gorngv haih hnamv mienh, haih bieqc hnyouv mienh fai korv-lienh mienh, se ninh mbuo yiem domh mienh hoqc daaih. Mbuo hnamv fu'jueiv se mv zeiz dongh ninh mbuo ziangh horngh nyei ziangh hoc, mv zeiz dongh ninh mbuo guai nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo hnamv ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo mv muangx waac nyei ziangh hoc, mv gunv ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, haaix norm hoc jaa dorngc, mbuo gauh oix zuqc biux mengh taux mbuo hnamv ninh mbuo. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc jienh hnangv daaih nor zoux. Fu'jueiv ziangh horngh nor mbuo gorngv naaiv aa maa hnamv gauh lorqc, aa maa nyei ga'naaiv dorn. Mv baac zoux mv ziangh horngh nor mbuo gorngv, meih naaic mv ziangh horngh, mv benx, mv muangx waac, m'normh hoz haic, gorngv hnyouv yaac mv muangx, aa maa mv hnamv meih aqv, aa daeng mv longc meih aqv, mv dungx daaih gan yie mbuo. Maaih deix mbuo gorngv jatv a'nziaauc, mv baac mbuo dorh hnamv wuov joux waac daaih gorngv haeqv fu'jueiv. Mienh muoz-doic, mbuo cin-maanc mv dungx dorh mv joux waac daaih gorngv. Fu'jueiv zoux dorngc, fu'jueiv gauh oix zuqc hiuv duqv gorngv domh mienh hnamv ninh. Dongh ninh longx nyei ziangh hoc, ninh muangx waac nyei ziangh hoc, norm hoc naaic mbuo mv zuqc gorngv, mv baac ninh ganh haih a'hneiv nyei dongh ninh ziangh horngh. Mv baac da'faanh haaix zanc ninh ca'bouc zoux dorngc ni, zoux mv ziangh horngh nyei sic, norm hoc naaic ninh hnangv daaih nor hnamv. Se gorngv domh mienh mv hnamv yaac mv bieqc hnyouv ninh nor, ninh buangh sic fai zoux dorngc, ninh zungv maiv doic mbuox meih. Ninh zuqc mingh mbuox ninh nyei doic fai mbuox ganh dauh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv, mv gunv haaix norm ziangh hoc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, fai ninh hnangv haaix nor yaac zeiz, domh mienh daaih hnamv ninh nyei. Mv gunv ninh ziangh horngh mv ziangh horngh, mbuo yaac hnamv ninh. Mv gunv ninh buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo yaac hnamv ninh. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux mbuo i hmuangv maaih laanh hnamv laanh nyei hnyouv, naaiv haih njaaux zoux bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv hnamv mienh se hnangv haaix nor hnamv. Se gorngv ninh buatc domh mienh hnamv doic, mv gunv fu'jueiv mingh taux haaix, ninh mbuo yaac mv zeiz la'guaih zoux mv benx nyei sic fai guaih zoux mv ziangh horngh haeqv domh mienh, weic zuqc ninh buatc domh mienh laanh hnamv laanh, cuotv ga'nyiec mingh, ninh yaac haih hnamv mienh. Liuz ninh mv zeiz gorngv mingh taux haaix, ninh kungx oix mienh hnamv ninh hnangv, weic zuqc yiem biauv ninh duqv Tin-Hungh nyei hnamv, dongh waac yiem domh mienh biux mengh cuotv daaih bun ninh beuv liuz aqv. Da'faanh ninh beuv liuz ninh mv ngorc, ninh mv cuotv ga'nyiec mingh lorz mienh hnamv ninh. Domh mienh laanh hnamv laanh naaiv se benx yietc nyungc dongh mbuo mv zuqc porv yaac mv zuqc hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc ndongc haaix camv, ziouc zoux bun fu'jueiv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mienh. Liuz i hmuangv laanh hnamv laanh, zoux bun fu'jueiv bieqc hnyouv taux i hmuangv nitv doic nyei jauv se benx waac longx nyei jauv, mv zeiz benx leiz-hlopv, yaac mv zeiz benx mbuo la'guaih jiex jauv la'guaih mingh guaih caux mienh yaac mv zeiz. Ninh hiuv duqv gorngv naaiv se maaih ninh ziangh hoc, naaiv se oix zuqc ginv, oix zuqc zuov taux ziangh hoc. Ninh mv haih la'guaih mingh zoux mv benx nyei sic. Mv taux ziangh hoc ninh mv la'guaih caangv jienv, la'guaih zoux dongh waac mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo longx-longx nyei zoux naaiv nyungc sic bun fu'jueiv zuotc. Fu'jueiv nyei hnyouv ninh oix zuqc yiem biauv duqv domh mienh hnamv ninh gaux, hnamv ninh beuv, hnangv mbuo bueix m'njormh bueix duqv gaux, bueix duqv beuv, nyieh daaih, mbuo haiz hnyouv sung nyei, mv la'nyauv. Hnangv mbuo yiem biauv, mbuo duqv nyanc hnaangx beuv mingh, mbuo mv ngorc, mbuo mingh taux haaix mbuo yaac mv cei. Mv baac se gorngv yiem biauv nyei domh mienh mv biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv fu'jueiv, ninh mbuo ganh i hmuangv yaac haaix zanc nzaeng jienv jaax, zoux bun fu'jueiv mv bieqc hnyouv gorngv laanh hnamv laanh nyei hnyouv, horpc fim dongh eix nyei hnyouv se hnangv haaix nor, laanh taaih laanh nyei hnyouv hnangv haaix nor, laanh mbuoqc laanh nyei eix leiz se hnangv haaix nor. Meih fu-sux yie, yie fu-sux meih. Yie mv gorngv doqc meih, yie yaac mv ki meih. Naaiv zoux bun fu'jueiv bieqc hnyouv taux gorngv domh mienh hnangv haaix nor hnamv doic. Liuz ninh yaac beuv dongh domh mienh laanh hnamv laanh, aengx i dauh juangc jienv gaeng jienv ninh hnamv, zoux bun ninh haiz ninh nyei hnyouv naaic beuv, ninh nyei hnyouv zungx. Cuotv ga'nyiec mingh ninh mv mingh lorz bun mienh hnamv ninh. Mbuo mangc jiex nyei fai, fai mbuo hnamv taux jiex nyei fai? Da'baav fu'jueiv yiem biauv, domh mienh mv duqv uix ninh mbuo nyei hnyouv, uix ninh mbuo qiemx zuqc hnamv nyei wuov diuc hnyouv, ninh mbuo hnyouv sie. Cuotv ga'nyiec mingh ninh mbuo oix mienh a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo oix mienh haaix jangx da'piun ninh mbuo, ninh mbuo ziouc la'guaih zoux mv benx zoux nyei sic, zoux bun mienh da'mangc ninh, zoux bun mienh a'hneiv ninh. Da'baav zoux mv benx nyei sic, se gorngv benx dorn, ninh yietv cuotv wuov naah mingh, ninh la'guaih zoux sic daaih yuoqc m'sieqv dorn, nduov sieqv a'hneiv ninh, oix ninh. Liuz ninh yaac la'guaih nziaauc, ninh mv ginv aqv. Ninh yaac mv simv, yaac mv hiuv duqv fiqv ninh ganh, yaac mv hiuv duqv fiqv m'sieqv mienh. Se gorngv benx m'sieqv dorn, mbuo cuotv wuov naah mingh, mbuo ziouc oix bun m'jangc dorn oix mbuo. Mbuo ziouc zoux sic daaih yuoqc ninh mbuo, longc qaqv zoux bun ninh mbuo oix mbuo. Haaix dauh taux fatv, haaix dauh nitv fatv meih, ninh ziouc haiz a'hneiv. Ninh oix bun m'jangc dorn yiem fatv ninh, qam ninh, oix bun m'jangc dorn hnamv ninh. Liuz ninh yaac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc se hnamv, haaix nyungc se benx mbuo aapv eix oix nyei jauv. Ninh ziouc zorqv hnamv mienh nyei hnyouv, zorpc jienv mbuo nyei sin zaangc aapv eix oix nyei jauv. Ninh mbuo ziang naaic la'guaih nziaauc, la'guaih bueix. Da'faanh ninh mbuo bueix liuz haaix dauh mienh caux liuz ninh mbuo nor, ninh mbuo haiz haaix jangx mienh hnamv ninh mbuo. Mv baac se gorngv aav dangh lauh deix, mv dauh mienh gorngv waac mv yaauc, fai zoux daaih maiv ei ninh, fai zoux dorngc ninh, ninh ziouc aengx nqemh mv dauh mienh maiv a'hneiv ninh, maiv hnamv ninh. Se gorngv aengx maaih ganh dauh dorn aengx caux ninh gorngv waac longx nyei, nduov zuqc ninh mingh nor, ninh aengx gaav laaih zoux wuov dauh gauh hnamv ninh, ninh ziouc haih guangc jienv dauh aengx mingh lorz wuov dauh. Zoux bun mbuo nyei fu'jueiv, mv gunv dorn mv gunv sieqv, mbuo cuotv wuov naah mingh, mbuo ziouc longc qaqv nyei lorz naaiv nyungc za'eix nduov mienh daaih nitv fatv mbuo, nduov mienh daaih caux mbuo. Hnangv naaic mbuo zoux sieqv dorn ndoqc saeng nyei ziangh hoc mbuo ziouc mv simv, mv simv taux mv diuc jauv. Haaix dauh taux hlen yaac duqv, haaix dauh hluo yaac duqv. Se gorngv hnangv nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax, mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo haiz hnangv deix nor. Maaih deix fu'jueiv yiem biauv ninh zieqv mv duqv domh mienh hnamv ninh, ninh yaac mv buatc domh mienh laanh hnamv laanh. Ninh oix zoux yuoqc mienh, ninh ziouc zoux kuv sic, zoux longx nyei. Mv baac gu'nyuoz ninh nyei hnyouv se maaih ziex nyungc dongh waac mv hnangv mienh, ninh bingx jienv. Feix zaangc ninh zoux duqv longx nyei, mv baac gu'nyuoz ninh nyei hnyouv maaih ziex nyungc naanx, dongh ninh bingx jienv bun mienh buatc. Mv baac se gorngv haaix dauh caux ninh lauh deix, bieqc taux ninh nyei maengc ndo deix, mbuo ziouc buatc gorngv maaih ziex nyungc se mv hnangv mienh, yaac mv hnangv ninh zoux cuotv beih zaangc nyei wuov nyungc eix leiz. Weic naaiv mbuo i hmuangv, mbuo hnamv doic se mv zeiz gorngv mbuo ganh hnamv hnangv. Mbuo hnamv doic naaiv zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv wuonv, fu'jueiv nyei hnyouv beuv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo i laanh gapv jienv benx yietc laanh. Hnangv naaic fu'jueiv mangc mbuo i dauh se hnangv mangc yietc laanh mienh nor. Ninh hiuv duqv gorngv aa die yaac hnamv ninh, aa maa yaac hnamv ninh. Naaiv nyei hnyouv za'gengh beuv nzengc mi'aqv. Weic naaiv ninh mv ngorc ninh nyei a'nziaauc doic hnamv ninh. Ninh yaac mv ngorc gorngv sieqv-dorn oix zuqc hnamv ninh, houh saeng oix zuqc hnamv ninh. Ninh yaac mv zeiz hnangv mbuo mienh gorngv ngorc gau cei gau, cuotv ga'nyiec mingh buatc dauh mienh, yie mangc mbuo njiec dangh hnangv, mbuo yaac la'zoux ninh mbuo oix mbuo. Dongh nyungc fu'jueiv naaic ninh za'gengh ngorc taux hnamv nyei jauv. Cuotv mingh nor ninh zoux nyungc-nyungc weic yuoqc mienh, yuoqc dorn, bun dorn taux fatv, bun dorn taux hlen daaih. Liuz aeqv, gorngv joux waac longx deix ninh za'gengh sienx nzengc, bungx nzengc hnyouv. Liuz nor maaih haaix nyungc ninh laengz bun wuov dauh mienh nzengc. Mv baac mbuo mangc ndo nyei nor, mv nyungc mienh za'gengh korv-lienh haic, weic zuqc ninh nyei hnyouv nqaai. Ninh nyei hnyouv naaic nqaai gauh siangx hnangv ndau waac mbuo zoux lingh taux waac nqaai wuov gorngv mv maaih wuom orqc. Ndau nqaai gauh siangx nzaeqv, ndau ndau-beih siangx nqorqv daaih, ziangh kuaaiv nyei, ziangh njunc nyei. Weic zuqc ninh nyei hnyouv ninh qaqv mingh lorz hnamv ninh nyei mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem biauv ninh mv duqv. Ninh kungx buatc domh mienh nzaeng jaax mborqv jaax. Ninh kungx buatc domh mienh hemx ninh, dorh ninh mingh beiv dauh beiv wuov dauh. Beiv haaix dauh yaac mbuo se gauh zanc jiex wuov dauh. Beiv haaix dauh yaac mbuo haiz mbuo ganh gauh mv cuotv banh zeic jiex wuov dauh. Beiv haaix dauh yaac haiz mbuo gauh mv ziangh horngh jiex wuov dauh. Beiv haaix dauh yaac haaix jangx mbuo se benx dongh waac gauh waaic jiex wuov dauh. Beiv mingh beiv daaih, mbuo naaiv haaix jangx mv dorngx yietc kuaaiv ba'nyaih huv. Domh mienh zoux bun mbuo ganh haiz zanc. Se gorngv mbuo oix jaaix, mbuo ziouc zuqc cuotv wuov naah mingh longc qaqv nyei zoux, bun mienh a'hneiv mbuo. Zoux duqv horpc wuov dauh se daaih mv gamh nziex. Zoux mv horpc wuov dauh, mbuo hiuv nyei fai? Maaih deix fu'jueiv weic haaix diuc ninh mbuo cuotv wuov naah mingh, doic yuoqc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux wuov nyungc. Doic yuoqc ninh mbuo buov in, ninh mbuo yaac buov in. Heuc ninh mbuo hopv diuv, ninh mbuo yaac hopv diuv. Dorh ninh mbuo mingh nziaauc sieqv, ninh mbuo yaac nziaauc sieqv. Dorh ninh mbuo mingh bueix mienh nyei dorngx, ninh mbuo yaac mingh bueix. Heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo zoux nzengc, weic zuqc ninh mbuo hnamv daaih, ninh mbuo nyei a'nziaauc doic se hnamv ninh mbuo jiex wuov dauh. Dorh ninh mbuo mingh zoux dongh waac yiem biauv yietc gau mbuo mv duqv zoux, fai mbuo oix duqv nyei, mbuo hnamv daaih hnangv nor zoux mbuo ziouc haih duqv daaih. Ziex nzunc mbuo domh mienh, mbuo mv bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc mbuo fu'jueiv hnangv nor. Maaih deix ninh mv gorngv cuotv mbuox mbuo, liuz ninh ganh zungv mv hiuv gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh hnangv nor. Mv baac ninh nyei hnyouv ninh ganh caa zuqc mv nyungc dorngx. Ninh qiemx zuqc nyei, ninh mv duqv jiex. Ninh mv duqv seix jiex mueiz. Ninh mv duqv seix jiex gorngv domh mienh horh nor se hnangv haaix nor, domh mienh hnamv ninh se hnangv haaix nor hnamv. Fu'jueiv naaic hnangv deix nor cingx daaih haih jaaix. Weic naaiv, ninh yaac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih jaa. Se gorngv maaih jaa, ninh zuqc hnangv haaix nor goux ninh nyei hmuangv doic, hnangv haaix nor orn jaa, hnangv haaix nor dorng jaa, ninh mv beih. Ninh yaac mv gunv taux mv deix jauv. Ninh oix zoux haaix nyungc ninh zoux jienv mingh. Weic naaiv za'gengh gamh nziex nyei. Mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh, fu'jueiv yietc diuh maengc mbuo za'gengh oix zuqc tengx liuc leiz. Liuc leiz taux mbuo nyei za'eix nzengc. Se gorngv mbuo zoux nzengc mi'aqv nor, jiex mingh wuov deix mbuo yaac mv haih fungc zoux aqv. Fu'jueiv ganh oix zuqc ginv. Mbuo samx mangc maah, yietc buonc yietc buonc mienh nyei fu'jueiv, yietc dauh yietc dauh, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo nyei eix leiz. Nyungc baav eix leiz se yiem domh mienh njaaux daaih, nyungc baav se ninh mingh zuotc daaih. Mv baac mv deix yietc zungv naaic ninh haih hoic fu'jueiv nyei hnyouv, hoic fu'jueiv nyei lingh wuonh. Ninh yaac mv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnamv mienh. Ninh yaac mv bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh hnangv deix nor ndongc haaix nyei longx. Ninh yaac mv bieqc hnyouv taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv ninh, weic zuqc ninh buatc domh mienh zoux nyei, zoux bun ninh haiz mun, zoux bun ninh haiz nqemh, ninh mv oix. Maaih deix domh mienh yaac mingh zoux leiz-baaix nyei, mv baac nzuonx daaih mv buatc domh mienh hnamv doic. Nzuonx daaih kungx buatc domh mienh nzaeng jaax. Gorngv waac daaih yaac haaix jangx fu'jueiv se mv zeiz yietc laanh mienh. Zoux daaih haaix jangx mv maaih fu'jueiv yiem nor, zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv maiv lamh kaux dorngx. Ninh oix zuqc nzauh jienv yiem, haaix zanc yaac haih ndoqv ndoqc wuov. Yiem jienv biauv, mv baac mbuo ganh haaix jangx yiem ndor se ziouc lomc. Haaix jangx yiem ndo-yuoqv nyei dorngx, mv maaih wuom, mv maaih ndiangx torngv laangh, ndongc haaix yuoqv, mbuo oix lorz norm ndiangx-gorn, oix lorz diuh ndiangx-fomv daaih tengx mbuo torngv laangh yaac mv maaih, weic zuqc mbuo nyei biauv mv maaih haaix dauh domh mienh zoux wuov norm gong. Zoux bun fu'jueiv mv bieqc hnyouv Tin-Hungh hnangv daaih nor hnamv mienh. Tin-Hungh ndongc haaix cing-nzengc, i hmuangv nyei jauv ndongc haaix nyei cing-nzengc ninh mbuo mv hiuv, weic zuqc ninh mbuo mv buatc jiex. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo hnamv fu'jueiv, mbuo mv zeiz kungx gorngv cuotv daaih hnangv. Mbuo zoux nyei sic oix zuqc bun ninh buatc gorngv mbuo za'gengh hnamv ninh. Nzunc baav mbuo zoux mbuo mv zuqc gorngv, fu'jueiv yaac hiuv. Nzunc baav mbuo gorngv yaac aengx zoux, fu'jueiv ziouc za'gengh zieqv duqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, mbuo yaac maaih hnyouv oix muangx ninh mbuo. Muangx nyei ziangh hoc mbuo yaac za'gengh hietv hnyouv nyei mangc jienv ninh muangx longx. Mv baac mbuo mienh se aqc duqv lorz dongh waac muangx mienh gorngv waac nyei mienh. Mv gunv mbuo caux mbuo nyei doic, caux domh mienh, caux fu'jueiv, ninh yietv dongc sin gorngv haaix nyungc nor, gorngv gaengh setv, mbuo ziouc dau aqv. Gengh zien mbuo muangx, nzunc baav fu'jueiv mv oix mbuo dau. Nzunc baav ninh mbuo mv zeiz daaih caux mbuo caangh laangh. Ninh mbuo yaac mv zeiz naaic mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo oix gorngv bun mbuo muangx hnangv. Maaih deix gorngv bun mbuo bieqc hnyouv ninh gorngv, ninh buangh kang sic ninh haiz hnangv haaix nor. Fai nyungc baav ninh gorngv daaih oix kuh jatv nyei, oix bun mbuo caux jienv ninh jatv hnangv. Hnangv naaic nor, mbuo muangx ninh, muangx liuz ninh, ninh buangv hnyouv mi'aqv. Mbuo mv zuqc njaaux ninh aqv. Nzunc baav ninh gorngv hnyouv mbuox mbuo muangx, mbuo yaac aengx gorngv deix mbuo nyei jiex daaih nyei jauv, mbuo yaac buangh nyei sic caux ninh aav lamh fih hnangv nyei, mbuo yaac gorngv duqv. Mbuo muangx liuz ninh, mbuo aengx gorngv deix mbuo nyei gorngv nangv nyei. Mv zeiz gorngv muangx liuz ninh aeqv, ziangh aax nyei gorngv mbuo nyei bun ninh muangx. Fu'jueiv ninh mv haih diev duqv ndongc naaic lauh oc. Hnangv naaic mbuo hnamv mienh nyei hnyouv zoux bun mbuo maaih jiu tong doic. Liuz mbuo maaih haaix nyungc mbuo ziouc haih gorngv. Maaih haaix nyungc dongh waac mbuo caux mienh mbuo maiv doic gorngv, mbuo mv oix gorngv. Mv baac caux mbuo nyei fu'jueiv fai fu'jueiv caux mbuo, ninh mbuo maaih doic gorngv, gaamv duqv gorngv nyei wuov nyungc. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo ganh za'gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv fu'jueiv gaamv caux mbuo gorngv nyei fai. Se gorngv fu'jueiv maaih haaix nyungc mv mbuox mbuo, mbuo ganh oix zuqc zaah mbuo ganh oc, weic haaix diuc fu'jueiv mv gorngv. Mbuo laanh hnamv laanh nyei hnyouv gauh longc jienv jiex ga'naaiv. Se gorngv mbuo beiv hnangv domh mienh mingh nziaauc liuz aeqv, bun wuov fu'jueiv caux mbuo nyei muoz-doic fai caux mbuo nyei doic yiem, taux ziangh hoc mbuo maaiz ga'naaiv daaih dorh nzuonx bun gu'nguaaz. Mv baac fu'jueiv kungx nyiemv hnangv, ninh oix zoi ga'naaiv guangc fai zorqv ga'naaiv la'guaih zoi huaav mingh. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, fu'jueiv hnyouv mun, weic zuqc fu'jueiv ninh buatc gorngv domh mienh gauh jaaix ga'naaiv, ninh oix mbuo caux ninh yiem, yaac oix caux mbuo nziaauc, mv zeiz oix longc ga'naaiv, mv zeiz oix bun mbuo maaiz haaix nyungc ga'naaiv jaaix daaih bun ninh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc div duqv jiex domh mienh, weic zuqc ga'naaiv mbuo longc zinh nyaanh maaiz daaih, domh mienh mbuo maaiz mv duqv. Dauh dauh fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh benx ndie, tengx ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo mba'nziu, tengx ninh mbuo sin zaangc, tengx ninh mbuo nyei nqorngv-famv, mv zeiz ga'naaiv. Hnangv naaic mv maaih haaix nyungc div duqv jiex mbuo domh mienh. Mbuo mv dungx gorngv mv maaih nyaanh, oix zuqc gaanv jienv mingh lorz zinh lorz nyaanh, liuz zorqv fu'jueiv guangc jienv bun mienh tengx mbuo dorh. Ziex dauh domh mienh gaav laaic zoux gorngv fu'jueiv qiemx zuqc zinh nyaanh, zeiz nyei lorqc. Fu'jueiv qiemx zuqc zinh nyaanh, mv baac fu'jueiv yaac qiemx zuqc mbuo domh mienh caux ninh yiem. Se gorngv mbuo guangc jienv ninh caux mienh, mbuo qaqv mingh lorz nyaanh, mbuo guangc jienv fu'jueiv, mbuo ganh hnamv mangc gaax, fu'jueiv ziangh hnoi ziangh muonz caux mienh yiem, oix buatc dangh mbuo, oix qam dangh mbuo, yaac mv duqv buatc. Ninh mbuo ndongc haaix nyei nzauh, ndongc haaix nyei ndoqc. Nzunc baav mbuo maaih nyaanh nyei mienh, fu'jueiv taux fatv, mbuo kungx zunc ninh mbuo mingh go. Mbuo zorqv nyaanh cunv jienv ninh mbuo, heuc ninh mbuo oix nyanc haaix nyungc aeqv mingh lorz, oix longc haaix nyungc aeqv mbuo ganh mingh maaiz. Bun fu'jueiv ganh longc nyaanh goux ninh mbuo ganh. Mv baac fu'jueiv qiemx zuqc mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo gauh jienv, gauh jaaix zinh nyaanh. Zinh nyaanh yaac zuqc maaih, mv baac fu'jueiv dangx domh mienh mv duqv. Se gorngv fu'jueiv dangx domh mienh dorngx ninh mbuo nyei ziangh maengc gorn, mv maaih gorn yaac mv maaih nzungh, mv maaih wuonv nyei dorngx, la'guaih mbiouh jienv ndau gu'nguaaic wuom-meic hnangv. Nyungc fu'jueiv naaic, ninh nyei nyungc hnyouv naanc za'gengh yietc liuz caux ninh yiem, yaac za'gengh mun, mun duqv taux ndoqv, mun daaih mbuo zungv gorngv maiv zienx, zungv haih gorngv nzengc dongh ninh mun nyei dorngx. Hnangv naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc hiuv gorngv fu'jueiv za'gengh qiemx zuqc mbuo. Lengc jeiv nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, ninh gengh dangx mbuo mv duqv. Mv gunv mbuo gorngv mbuo fu'jueiv ndongc haaix nyei guai, bun mienh tengx mbuo dorh, tengx mbuo mangc. Mv baac maaih ziangh hoc ninh mbuo jangx mbuo, ninh mbuo bingx jienv nyiemv, ninh mbuo zungv mv gorngv mbuox mbuo hnangv. Hnangv naaic fu'jueiv qiemx zuqc mbuo domh mienh caux ninh mbuo yiem, goux ninh mbuo. Mbuo mv dungx hnamv taux zinh nyaanh, hnamv taux mengh dauh, hnamv taux ziex nyungc nyei, dorh ziex nyungc nyei daaih zoux daaih aengx gauh jienv mbuo ganh. Mbuo hnangv nor zoux nqa'haav hingv, fu'jueiv hlo daaih ninh ganh haih yiem nyei ziangh hoc, mbuo haiz hnamv nzuonx daaih weic zuqc dongh waac faix nyei ziangh hoc ninh oix mbuo caux ninh yiem, mv baac mbuo guangc jienv ninh mingh. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih hietv hnyouv nyei zoux mbuo nyei gong-buonc, mv dungx bungx ndortv mbuo nyei gong, mv dungx bungx lorz mbuo ganh nyei fu'jueiv. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo ganh dorh, mbuo ganh njaaux, mbuo ganh goux. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem maaih Ziouv nyei hnamv, weic mbuo haih liouc naaiv nyungc hnamv mingh njiec taux mbuo nyei fu'jueiv. Hnangv naaic mbuo mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.